Toudabor, mo ena le gran plezir pou anons lakominote de marsan anbilan ki nou, o nivo lameri, nou finn fini e finaliz lalis de bann marsan anbilan ki pou partisip dan enn tiraz osor. Lalis, li pou avalize par le konsey ki pou ena lie zedi, zedi 24, zedi 25 avril. E sa lalis la, li selon bann kriter ki le konsey ti finn met an plas. Nou pe pans ki le 3 me, size ki la MTC agree favorableman a nou propozision pou fer le tiraz osor. Sa tiraz osor la pou fer dan tout transparans e dan tout legalite. Kot pou ena ofisie de Lakour Siprem, lapolis, de bann kad de lameri de Port-Louis. E nou panse, nou, ki sa lexersis la finn fer dan la tout transparans. Donk, lexersis la pou ena lie dan de etap, de letap. Enn premie letap, donk, nou finn ariv a enn nonb de 704 marsan anbilan pou Dekan. Dan 704 marsan anbilan, e lansien konsey ti fini pran ladesizion pou donn zot, setadir finn alwe deza 232. Donk, ladiferans, setadir 472, pou partisip dan tiraz osor pou bann plas restan. E enn fwa sa lexersis la fini, lerla nou pou fer sa drawing of lots la, nou pou dir zot ki letal ki zot pou gagne. Par kont, pou la Gare du Nord, nou ena enn nonb d'aplikasion de 890, 890, pou enn nonb d'espas anviron 425. Donk, nou pou fer le tiraz osor pou nou gete kisannla ki pou selekte pou al evantielman dan drawing of lots pou zot gagn zot lanplasman. Tou bann marsan anbilan ki pa finn gagn enn lespas, nou pou met zot lor enn lalis d'atant, e lor lalis d'atant, nou pou al ver le High Powered Committee, e osi nou, o nivo lameri, nou pou gete bann lespas ki nou ena disponib dan nou bann diferan lafwar, nou pou esey kaz zot laba. E nou pou fer enn apel o gouvernman santral pou ki enn fwa nou fini met marsan anbilan dan sit Dekan e dan limigrasion, pou nou gagn bann finansman neseser, parski le High Powered Committee ti pran ladesizion pou donn bann light structure, setadir nou fer kouvertir de sa de lanplasman la pou bann marsan anbilan kapav travay dignman. Vwala, e vwala la bonn nouvel pou marsan anbilan. Donk, zedi, de dat kle. Zedi, le 25, nou pe valize dan le konsey minisipal e tentatively, le 3 me, nou pou fer le tiraz osor.